Ya, mejuah-juah man kam kerina ngawani perpulungen GBKP Runggun Jalan Tengku Umar Binjai. Bas paksa enda kita melaksanaken perpulungen jabu-jabu, aminna pe metedeh kal ateta guna banci pulung ras-ras, tapi genduari rikutken situasinta. Tetap kita melaksanaken perpulungen jabu-jabu, tapi silaksanaken i bas rumahta masing-masing. Jadi, amin enggo metedeh kal ateta kerina kekelengen ni Tuhan, tapi ketedehen ateta e sisimpan lebe. Gelah enggo kari kondusif suasana enda, banci kita ras-ras pulung bas melakuken perpulungen jabu-jabu. Si jadi temata i bas paksa enda emkap meteruk ukur biak geluhta, meteruk ukur biak geluhta. Janah si jadi pengogenta arah 1 Petrus 5 ayat 5 ras 6. Kekelengen ni Tuhan, surat Petrus enda mekatep ka igelari surat umum ntah pe surat pastoral, sebab isina pada umumna berisi kerina surat Petrus berisi mereken pergegeh, apul-apul man kerina perpulungen Kristen i japa pe ia ringan. Jadi, pada umumna adi siidah surat e, secara khusus sioge surat Petrus enda, ia berisi tentang uga mereken pergegeh, mereken apul-apul. Adi sioge 1 Petrus, enda surat Petrus man perpulungen si merap. Adi sioge bas pengogenta, secara khusus i bas pasal 1 ayat 1 nina, surat enda man anak-anak si enggo ipilih, e me kalak perlajang si merap i belang-belang propinsi Pontus, Galati, Kapadokia, Asia ras Bitinia. Ertina si merap enda si ikataken i bas terpuk-terpuk si lit i sekelewet Roma. Jadi enda me surat enda. Merap labo ngataken si terbengkalai ntah pe hancur, tapi merap si lit i bas erbage-bage kuta. Umpamana kin ndai bas Propinsi Sumatera Utara, lit i Binjai, lit i Langkat, lit i Taneh Karo, lit i Deli Serdang. Nah, bage me kira-kira gambarenna kataken perpulungen si merap enda. Jadi perpulungen e ipeseh Petrus man perpulungen si merap, si sangana mengalami pencobaan. Asum si e kekelengen ni Tuhan lit pencobaan si iadapi perpulungen, emkap kalak Roma, pemerintah Roma secara khusus, mengadu domba perpulungen Kristen ras rayat Roma. Politik perpecahan si bahan pemerintah Roma e guna erbahan pecah antara rayatna, gelah kerina rayat Roma benci nandangi perpulungen Kristen. E maka mulai me ibahan politik si la mehuli arah pemerintah Roma, seh maka kerina rayat i Roma asum si e ngeligasi kalak Kristen. Enda jadi salah sada persoalan si luar biasa, sebab adi adu domba ningen e, pasti lit perpecahen, pasti lit korban, pasti makan perasaan. E maka Petrus mereken suratna guna mpegegehi perpulungen Kristen i Roma. Uga gelah perpulungen e megenggeng ngalaken kondusi si terjadi asum si e. E maka ikatakenna bagenda, adi sioge bas pengogenta enda, i bas ayat 5 nina, "Bage pe kam si nguda denga patuhlah kam nandangi kalak si metua, alu meteruk ukur, erbenting kibulah." Enda dua kata si luar biasa. Sada ikatakenna man kalak si nguda denga, artina memang kin hukumna kalak si lebih muda harus menghormati dan mereka harus lebih giat, lebih proaktif, harus mereka lebih bijak. Nah, maka ikatakenna i jenda, patuhlah, mehamatlah nandangi si enggo metua. Mehamatlah nandangi si enggo metua. Kata mehamat enda kekelengen i Tuhan, sedalanen ras kata meteru ukur. Sepadanen ia ras meteru ukur. Ertina, adi kataken meteru ukur, enda biak, sifat, karakter. E maka ikatakenna meteru ukurlah. Adalah sikap di dalam dirimu, sifatmu, orang yang rendah hati. Nah, i jenda rendahkanlah hatimu. Jadi ertina i jenda labo ula min sipadang punjuten kerina perpulungen Kristen e. Saling pegegehilah kam sada ras si debanna. Ula erkiteken iakapndu kam megegeh banci sepele man kalak si deban. Tapi meteru ukurlah. Jadilah ini sifat, biarlah ini menjadi karakter yang ada di dalam perpulungen Kristen. Janah ikatakenna i jenda lit kata erbenting kibul. Adi bas kalak Karo, biasana anak beru erbenting kibul. Ertina i jenda, kai kin maksudna erbenting kibul e? Enda sada sikap kesiapan katawari paksa pe. Erbenting kibul e, berarti apapun tantangan ke depan, semua siap. Semua mampu. Bersiaplah tantangan itu kapan pun datang. E maka kataken i bas pengogenta, alu meteru ukur erbenting kibullah. Dengan segala kerendahan hati bersiap-siaplah, dengan sifatmu yang penuh rendah hati, biarlah ini menjadi kesiapanmu menghadapi situasi yang terjadi. Sebab i jenda, arah kata enda mpegegehi perpulungen. Ibereken Petrus kata enda gelah perpulungen siap sedia. Ersada ia kerina, ula erkiteken pencoban si ialamina terpecah kerina perpulungen e. Sia-sia kinitekenna selaku kalak si enggo nembah man Kristus. Sebab ikatakenna kalak si meganjang ukurna ipeteruk Dibata. Sebab labo lit ulihna i bas situasi si kacau e, kam hanya mempertahankan kerna dirindu, la banci. Tapi i bas situasi si bagenda rupana, justru kam harus ersada. Kekelengen i Tuhan, engkai enda ipeseh Petrus, janah kata enda seh man banta. I bas situasi secara khusus si genduari enda, kekelengen i Tuhan. Iajuk kita, labo banci kita memikirken dirinta sendiri. Mungkin lit bas kam ntah 2 minggu si lewat kita melaksanaken PJJ si ban aksi diakonia ras erbage-bage mungkin metode si ilakukenta. Tapi ingetlah kai si ibahan kita e guna kinirasanta, guna kebersamaan kita, untuk saling kita memberikan tali kasih kita kepada sesama kita yang ada di sektor kita masing-masing. Kai si ibahan kita e labo ngataken erkiteken kita si hebatna, tapi erkiteken situasi si bagenda rupana, kekelengen i Tuhan. Diuji Kristus kita, arah kai si enggo bahanna ndube jadi manusia, seh kal meterukna ukurna, ipeterukna bana jadi seri ras manusia. Tanda ia nggit jadi manusia, janah e gelah terkelin kerina manusia. E si ilakoken kita, e maka tetap kita mpersada arihta. Tetaplah kita saling pegegehi sada ras si debanna. Ulanai min kita si pandang punjuten i bas situasi si bagenda rupana, tapi meteru ukur jadi biak geluhta. Kerendahan hati menjadi sifat, menjadi pola hidup kita sehari-hari. Dan karena itulah kita siap untuk melakukannya. Kiniteruken ukur erkiteken Kristus me si erbanca megah siakap nggeluh enda, kekelengen i Tuhan. Kai nina Tuhan Yesus i bas Lukas 14 ayat 11? Ise si peganjangken bana, ia me pagi ipeteruk. Janah ise si peteruk bana, ia me pagi ipeganjangken. Sebab situasi si bagenda rupana harus kita bertahan. Harus kita megenggeng. Salah sada, njaga kinirsadanta guna tetap nembah man Tuhan i bas sektorta masing-masing. Saling menguatkan kita. Itulah situasi kita yang sekarang. Bukan hanya untuk karena corona ini, tapi itulah yang harus kita lakukan selaku kita satu di dalam Tuhan, di dalam sektorta masing-masing. Karena itu, biarlah kita saling merendahkan hati satu dengan yang lain. Sebab genduari banci kita datas, banci ka kita teruh. Genduari kita teruh, banci ka kita i datas. Pegancih kegeluhen enda. Janah nina Tuhan, ise si peteru ukurna ipeganjang Dibata me pagi. Seh kal megahna si lakuken si e, tupung kita ersada. Sebab si usih sada tokoh, emkap Kristus Yesus, Tuhan si isembah kita. Selamat er-PJJ man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Salom, salam sehat man banta kerina.